Welcome to Tsonga Rap Talk Show with Dubai mi famba na Dubai lahawani. Guys, hi ku ya hi mina number 13 ni. Okay, yi boyini beat yi sharp, mastering yi sharp. Kahle kahle xiphola tihupi guys loko swi fika ka mhaka ya beat ya beat. Hinkwenu ma swi tiva hi ku ka vo grave ku sukuseka ka vo graveyard. Beat ya graveyard ah na sweswi loko ni yi chayisa graveyard na swi twa ku ya ya ni bela se hi ku ya hi mina beat yi right mara xin'wani guys a ni swi tivi ku mavonelo ma wena ma njhani kwalano so na wena ni lava ku commenta la u ni byela mavonelo ma wena eka leswi ni nga ta swi vula ni hi ku ya hi mina u nge vuli tifene ta munhu loyi u bifanaka na yena tifene sweswo ni twa swi ri personal ngopfu hi mhaka ku xiphola loko ho cheka i munhu loyi na yena a fambaka ya performa a a tindhawini maswo swo fana na sweswiya u hlanganahlangana na vanhu vo hambana kun'wanyana u performa la mi kuma ku na tifene ta muthimbani ku na leti ti nga swi tsakeriki ku vitaniwa mafene loko se xiphola ya boha swikotela or a boha hi something a ri ku performeni xitejini tanihileswi nga endleka a P_H_B ni twe ku ku na munhu a hakeriwile or a rhumeriwile a hoxa xikotela a xitejini or xikotela or ribye a xi hoxa xitejini xiphola a ri ku performeni swo fana na sweswo i nga ri a ku vula ku va na tinyimpinyana so leswi xiphola a swi endlaka swa ku vitana tifene ta michimbani mafene ni twa swi nga swi nga tshamisekanga kahle kahle hi ku ya hi mina hi ku na mina loyi ni nge te tana na yingisa ti-track ta michimbani na yingisa ti-track ta xiphola kahle kahle mina ni yingisa Tsonga rap yin'wana na yin'wana a ni hi ku khetha ku loyi i mani loyi i xiphola loyi i chimbani loko u bi hit na yingisela a ni ngheni hi we Slim Chess hi we Mthimbani hi we Sign Free hi we D-Boy hi we Lele Cruz like a ni ngheni ku we mani as long as loko u ba track ni twa yi ni tsakisa swo boha ni yingisela music wa wena a ni teki sayiti yona nghoma ya ba guys ya number 13 i track ya kahle na mina yingisela na kwa fonini ya mina na yona na yingisela ni streamini le ka YouTube na yona nghoma leyi nghoma ya kahle mara a no tsundzuxa ku ri ku vula vanhu tifene a hi mhaka yo basa u nga rivali ku subscribe kwalano u make sure that u siya na comment u ni byela mavonelo ma wena sweswiwani eka mhaka leyi ni nga vulavula hi yona namuntlha u yi vona njhani wena leswaku xiphola a vitana tifene ta muthimbani mafene a hi mhaka yo basa leyi ku ya hi mina mara hi ku vanhu hi na mavonelo mo hambanahambana vula mavonelo ma wena kwala hansi u nga va u ri right ni nga va ni ri wrong ni nga va ri ni right u nga va u ri wrong mara lexi mina ni nga ta xi vula i ku yini ku vitana vanhu mafene yi personal ngopfu guys especially loko u ri artist otherwise xikotela xi ta haha lawani va ku munhu u biwile a biweliwa ku vula vanhu va enani va seketeri tifene so guys make sure kwalano ku wa subscribe u comment ni twa mavonelo ma wena exeda.